Vieni al mondo, vieni qui insieme a noi, vedrai Eh? Non pensavi fossi live? No Non lo so come non ti si è visto Fosse il countdown Come vogliamo il Count Mario Il Count Mario E ti giuro? Hasta la vittoria, sempre Cioè io ti dico che non voglio rotto il cazzo durante il countdown Quando finisce il countdown mi fai Ah Mario! Mi giro e mi fai niente niente Finchia ma devi essere proprio rintronato completo Difendimi? No io rompo il cazzo a tutti e due adesso Difendi, guarda, guarda Guarda, guarda Sei cambiato da quando è finito il Count Mario Ma io ho la figa più Sì, sì, ma lo so Lo so A Mario vi ha dei rasti trombone E che bisogna fare I rasti trombone? A ognuno A ognuno Eh, lo so Che cos'è i rasti trombone? Con 400 Con 400 uomini 400 uomini Che schifo Eh, vabbè Dai, ciao Pensa a te Cazzo Nel mio amico vuole fare orgi multiettiche Con rasti trombone Io devo mettermi in mezzo No Basta Non è vero comunque Ma quando mai hai bussato per entrarmi in camera Ho saputo che faccio le orge È falso Lo sai che sono in live Minchia, scusami, bro Non volevo esposvi Che non volevi fare? Esposvi Togliti quella faccia di cazzo dalla faccia Lo preferisci dall'altra parte, vero te? Oh, oh, oh Non vado tu Non devi farmi arrabbiare La prima serata non devi farmi arrabbiare Basta, basta, basta Basta, basta Basta, basta Basta, basta Non mi alzare le mani Basta, veramente Non mi alzare le mani Fammi vedere il telefono Fammi vedere il telefono Ecco Dai, fammi vedere Che vuoi? Voglio vedere se l'ultima chiamata Lai troppa con tua mano Fammi vedere Fammi vedere Oh Fammi vedere Adesso andiamo in servizio Obbligatorio Chiamo in servizio Obbligatorio Non esistono in servizio Obbligatorio Aiuto Aiuto Sì, tu Fai Non chiamarla Non chiedi, prego Fammi vedere Fammi vedere il telefono Vediamo se l'ultima chiamata E con tua mano Smettilo Chiamo in servizio Obbligatorio Non esistono in servizio Obbligatorio Stai riparlando Realmente con tua mano Quando sei entrato in casa Sì Fammi vedere il telefono Fammi vedere la chiamata Sì, sei un ufficiale Fammi vedere Dov'è il tuo Supervisore Qual è il mio Supervisore? Dov'è parlare con un Supervisore Adesso? No, no, no Non ho un Supervisore Non sto lavorando Non sono un Eh, appunto Allora mettiti al lavoro Dai Vai Ma che cazzo Battene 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 Aia Oddio Mi hai inclinato l'arco sacrale Sì, l'arco sacrale Ma vattene a fanculo Mi hai inclinato l'arco sacrale Ti ho inclinato l'arco sacrale Buffone di merda Questo è un danno perenne Ma ma Questo è un danno perenne Sette parole che mai mi resti Il danno perenne dell'arco sacrale Io Ma vattene a fanculo L'arco sacrale Ma che povero è povero Il povero sono io L'arco sacrale L'arco sacrale L'arco sacrale Grazie a tutti Grazie a tutti.